Wahindu ibihe, wahindu ibihe, wahindu ibihe, waratwibutse amajwi yanyu. Wahindu ibihe, wahindu ibihe, wahindu ibihe, da niboneye inzira iyo wanshiriye munyikirize yihagararemo akira umugisha uzuza imitima y'abakwiringiye amahoro adashira, amahoro adashira. Ibidashobokera twese, ibidashobokera abana b'abantu kumana birashoboka. Wampindura identité. Everybody, wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, waratwibutse. Wahinduye, wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, waratwibutse. Data yemeye, data yemeye, data yemeye. Ntabwo ndabumva. Data yemeye, nawe avuga, nawe avuga. Data yemeye, data yemeye, data yemeye, nawe avuga. This one. Wazeho kandi uzahoraho, ineza n'iyibihe byose. Oranangazwa n'imbabazi zawe, nanjye nzibera mu kubaho. Amajwi yanyu. Wahozeho, ineza yawe n'iyibihe byose. Moranangazwa n'imbabazi zawe, nanjye nzibera mu kubaho kwawe. Unezeza, unezeza imitima. Yesu ndagukunda. Come on. Yesu ndagukunda, nakiza natukanye nawe. One more time. Yesu, Yesu ndagukunda, nakiza natukanye. Murakoze cyane. Imana ni nziza. Hallelujah, you've done much from. Ese twahaguruka. Imana ni nziza. Ushimwe bisi. Ni nziza, ni nziza. Imana ni nziza. Twese. Hallelujah, you've done much from me. Everybody. Wowe shimiteka, ura mahoro yaje.
umugisha murakoze cyane. Amasime cyane kuri Krizonda Singwa bro. Uzi kuririmba pe. Uzi kuririmba byatari wabyigiye hehe? Ku Nyundo. Wabona ari kugitiyo reka tubwire. Ni impano Imana agwaye. Hari abajene bari hano bafite tala. Agakora yumva yakora gospel. Gospel music yatunga umuntu uyikora cyangwa bisaba kujya mu zindi. Inama ya mbere nabaha umuntu ushaka kubona amafaranga ntago gospel yakwiye gutekereza bwa mbere. Ashaka kandi kazi. Yashaka ikindi kinabakora kuko ntago ari cyo muri gospel tugira icya mbere kubona amafaranga. Yego. Gospel ubundi nimba atari cyo cya mbere mukorera iki? Wabyivugiye dukorera Imana. Oh, les éléments de tableau périodique. Kristo watangiye kuririmba ryari? Namenye ubwenge mbona ndirimba njewe. Wamenye ubwenge uririmba. Ariko hari igihe umuntu aba yaragiye muri gospel hari ibindi bintu yabanje kuba hari izindi njyana wigeze uririmba mbere yo kujya muri gospel. Yego. Wigeze urapaho? Yego. Rapa twumve. Narabyibagiwe. Maze igihe kinini cyane. Waragiye wandika indirimbo y'abarapero bati rap gusa nakoraga mbere. Wakoraga rap mbere? Mbere nizo nakoraga gusa. Nta kundi pe. Nihe nama wagira umujene urimo hano ariko ushaka gukora gospel? Gospel ni umuziki mwiza. Murana tagize ibihe byiza. Ariko ntago abantu bose bahamagara gukora gospel. Ariko umuntu ufite uwo muhamagaro namubwira courage tuzamufasha. Abantu bazakora gospel tugire gutya nabatazi kuririmba ndagira nti amashyi cyane kuri Kristo. Ladies and gentlemen, wakoze uduhaye show. Kinga hongera inyana ubwatsi,